Halo teman, kembali lagi dengan saya di channel ini. Kali ini saya akan bermain Warship Battle ya. Jadi Warship Battle ini adalah game kapal perang ya. Ini keren man. Ini gamenya keren banget. Kan bisa download ini ya gamenya. Bisa download gamenya ini di Play Store dengan berapa giga ya? Oh iya, dengan 1,6 kalau nggak 1,4 giga. Nggak bisa download. Ini gamenya bagus banget, recommended banget bagi kalian yang suka game perang-perang atau kapal gitu. Kalian bisa lah, keren soalnya ini gamenya. Sebenarnya udah main lama, cuman kadang-kadang ada yang kelewat ya, kayak event yang Azurland, padahal aku pengen cuy. Nih mana ya, malah kepencet lagi kan. Untung nggak stop tuh. Ini Azurland ini teman, kelewat apa sih, kelewat ya, sungguh disayangkan, tapi nggak apa. Kita akan terus ini aja main ya. Kali ini kita akan push rank. Sekarang sih juga ada rank ini, legonya ini udah lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah ini legend paling susah man. Itu kan bisa dapat commander, potret ini ya, potret yang bisa dapat potret. Ini juga skin 7 hari man, 7 hari jarang loh tuh, keren ya. Makanya aku jadi pengen push rank lagi. Oke, kali ini kita akan push rank dengan kapal Wyoming milik Amerika Serikat ya. Kita akan push rank, kita akan klik random battle. Oke ya, jadi ini gamenya tuh keren banget ya. Tapi begitu kalian udah masuk ke kapal tier 4 itu susah banget. Karena apa? Karena musuhnya itu ada yang tier 5 dan juga pasti di situ ada kapal induk ya, atau aircraft carrier. Oke, nah ini udah masuk. Oke, di sini aku masih ini ya, mana aku cuy? Oh itu WAOZ tuh kan tier 5 cuy. Apa aja tier 4 belum max, itu udah ada yang max. Ada Arkansas ini apa Sultan ini dia ini ya, apa dia beli kapal, karena Arkansas itu kapalnya beli pakai duit beneran ya. Dia top up pasti Sultan cuy ya. Walaupun ini kapalnya kalau misalnya kalian beli itu kapalnya bisa bagus, langsung kalian unlock tier yang lebih tinggi tanpa kalian harus research lewat istrinya ya. Tapi ini tetap gak termasuk game yang pay to win, tetap bisa free to play. Cuman kalau free to play kalian harus bener-bener sabar deh kalau free to play, karena ya itu tadi harus research kapal pakai H3. Oke, di sana ada pesawat musuh teman ya, bomber musuh. Kita akan maju terus masuk ke ini aja. B, ayo KB. Oh kasihan teman-teman, itu di bom terpesat terus. Oke, akhirnya jatuh terus. Woi, FZ B, push B cuy, push B. Oke, A dapat mereka. Tim kita dapat ya. Ya. Serius mode on ini cuy. Jauh-jauh ya musuhnya ya, nggak nyampe range-nya cuy. Kongo attack cuy, attack Kongo. T22 jauh banget sih. T22 itu Jerman, itu kapal Jerman. Kongonya dulu aja, kongonya dulu aja, woi. Kongonya please lah. Wah, udah ngambil ya mereka ya. Perang area, cepet. Perang areanya cepet lah kalau sini ya. Waduh, udah dalam satu man tim kita. Tapi kritis mereka ya. Tuh. T22 attack.
Wah, mampus. Bismillah kena. Kena lah. Aduh, nggak kena. Aduh, terpaksa cuy. Belokan tajam. Oh, tolong. Help. Kolasin. Belokan terus. Kiri lari. Gak bisa keluar dari B. Gak bisa teman. Torpedo. Oh, nice. Gak nyampe beresnya. Ini Arkansas pay to win. Gak kena. Aduh, aku yang dibom cuy. Torpedo lagi. Benci. Ayo repair. Oke, good. Lari. Gak bisa. Lari. B-nya lepas. Aduh, tenggelam lagi sini cuy. C-nya ambil lah. Itu berarti C-nya di situ ada musuh kalau nggak bisa ambil. Sini kita seri ya. Oke, nice, good. Defend semua. Defend area A. Gimana? Oh, ini Arkansas. Mati kau nak. Yo. Help. Reload. Ampun om. Arkansasnya ngeri cuy. Wah, parah sih. Arkansasnya gila cuy. Gila. Ayo. Bayuan coba Arkansas. Wih. SS. Untuk thumbnail. Wah, kalah sih. Nanti nggak apa. Ganti kapal, masih banyak kapal. Wah, parah ini nggak bisa temen. Aduh. Help. Please. SOS. Please, dikepung cuy. What the hell is that? Parah pak. Ya, kita spectate aja deh. Apapun sering lagi ya. Ini sumpah loh, aku suka kapal destroyer cuman darahnya dikit. Wah, ini nih penjahatnya nih, Suiho. Oh iya, dia yang punya pesawat cuy. Kita nyoba pakai destroyer, oke? Bagi kalian yang ingin collab bisa add nama aku ya ke roster. Detailnya lah, junior seller dong. Seller, apa? Oke. Kita akan coba pakai destroyer sekarang ya. Destroyernya Jepang ini. Apa ya kapalnya? Oh iya, Wakatake temen. Mungkin akan kulamain durasinya ya, nggak apa-apa. Tadi win atau ya udah hilang motifnya. Kita tunggu dulu. Sebenarnya selain kapal nih ada juga tank. Dulu aku juga punya tank, cuman aku hapus. Baru udah punya destroyer itu dulu. Wakatake cuy, yang ketiga aku pakai tier 3, nggak bisa kalau pakai tier 4 susah. Musuhnya aja tuh ada Orion tuh, Izuichi ya kan. Izuichi punya sebenarnya belum punya Izuichi ya. Belum punya. Keren sih ini bisa, ini teman-teman bisa ngegas banget ini. Gimana kamu bisa lihat nih, ada ini skill tambahan ya. Kamu bisa lihat sini. Oke, pesawat please jangan kaku cuy. Jangan kaku please. Oke, lewat dia cuy. Good. Hampir aja cuy. Ayo masuk.
Masuk dulu. Capturing area. Torpedo. Kalau destroyer ini tugasnya nembak torpedo teman-teman ya. Wes, itu barbar luar biasa sih. Barbar luar biasa. Bismillah, kena cuy. 2 doang. Woi, lari. Engine. Motor. Engine booster activated. Kita akan berlindung di balik cruiser sama battleshipnya ya. Karena destroyer itu sebenarnya kadang-kadang di depan, kadang-kadang di belakang juga. Tuh. Jangan pasin, Sir. Ayo, kena. Please, kena cuy. Ayo, battleship kena tuh. Kena, nice, good. Push terus ini sisinya. Isi, kamu kelok. Ayo. Good, kena tuh. Gak kena. Mampus, tipus. Mati dia. Kalah. Good. Oke, good. Tapi tenggelam semua sudah ya. Wih. Ampun. Fix ampun. Minta ampun jadi. Ayo. Gak bisa cuy. Lari dulu. Yoming, aku di belakang aja. Yoming. Bantu Yoming. Aku lari dulu aku. Gak bisa cuy, gak kuat. Wah. Waduh, torpedonya banyak banget. Aduh. Wah. Ini jadinya kalau kalian pakai ini ya, pakai destroyer sebenarnya kencang. Cuman ya itu tadi jaraknya dikit, sedih kan, langsung kalah. Kena hit sekali. Kalau nggak kena hit beruntung Anda. Ini Tenryu cruiser ya. Bentar. Fleet ada apa ini fleetnya? Ya Zetot. Tot. Namanya gitu banget cuy. Ini armory kok Abdul aja deh. Iya nggak ada. Yang ini udah mak fullnya, ternyata belum mak. Habis teman-teman, stoknya nggak ada. Teman-teman kalau pakai yang bintang 4 cuy. Ini ya Star Louis banyak juga yang pakai, tapi nggak mau. Kita akan coba pakai ini. Apa ini? Ini apa? Lupa kan namanya kan. Gigi. Ya udahlah, yang penting main. Kapal induk Jepang udah. Jadi, oh ya Hosho namanya. Kita akan coba push pakai ini ya. Jadi ini pengenalan dulu, pengenalan bagi kalian ya, video pengenalan bagi kalian untuk ini ya. Oke. Nanti mungkin di video kedepannya aku akan nyoba push dan fokus ke satu kapal ya. Jadi mungkin kalau misalnya aku pakai Hosho, nanti di satu video itu Hosho terus, Yoming terus ya, atau Arizona ya nggak mungkin ya, Arizona itu apa itu nanti jadinya bayar cuy. Atau mungkin nanti Langley terus gitu kan ya. Aku akan coba sampai nantinya dapat itu ya, dapat kapal Indo akhir, kalau enggak Yamato dah minimal. Action station mana ini, shotnya mana ini? Nggak mau buang-buang bom cuy. Ada di mana ini? Tuh kah? Maju dulu. Ini biasanya yang diincer aku nih. Oh, musuhnya pakai Langley. Alright, 2 bomber. Hei. Ini Wickes aja. Bela. War. Good. Bentar kita putar dulu arahannya. Good. Kita kasih pergerakan teman.
Waduh, dia muter. Kuy, susah teman pakai torpedo bomber ini ya. Deketin aja. Belok, cuy. Ya ampun, belok cuy, cepet. Gak kena, walah, gak kena, jauh banget. Sumpah, gak enak cuy kalau pakai yang ini ya. Pakai torpedo, tapi damage-nya gede banget. Nah cuy, kill him. Ih, gak mati. Wih, gimana ini? Kill. Der, mati. Good, nice. Ini siapa lagi? Dersgi. Jauh banget ya sampai sini. Alah, belok dia cuy. Dua ini ya udahan ya. Dua ini sudah. Waduh, hilang dia lagi. Arah luarnya pindah ke ini aja. Kaiser. Iya, putar balik dia cuy. Perkiraan sih di situ bisa. Yuk muter cepet. Aduh, jatuh satu kan tuh pesawatnya. Aduh, woi cepet coy, muternya kelamaan sih lo. Pesawat hancur, kita gak berguna cuy. Ini Isuchinya kenapa AFK di situ cuy? Please lah, jangan AFK lah Isuchi. What? Pesawatku tinggal satu cuy. Ya ampun. Waduh. Roger. Ayo please. Aduh. Event area B cuy. Oke, nice, pesawatku nambah 3 lagi. Cepet. Pesawat. Sini. Jauhan sini. Ayo. Udah dibunuh duluan. Ampun, luar biasa dong. Udah dibunuh duluan ya. Terminnya, ayo. Torpedo pulang. Torpedo bangkit. Oh, Kaisernya dia mau kemana? Aku tahu ini. Aku harus lari cuy. Misalnya Kaisernya ngarah ke sini dia. Lari. Semoga aja dia nggak kesini semua cuy. Lari. Kita lari dulu teman ya. Sembari ini deh. Kaisernya dia ngejar aku soalnya. Bahayanya ini nggak punya pertahanan apa-apa kalau ini. Harus ke barrier. Please, lari please. Lari please. Bismillah. Ayo. Aduh, aku pindah ke ngungsi dah, ke area C dah. Yuk nyambil yuk. Good, kena good. Kaisernya, oh ini cuy. Is yourself. Help. Need help. Aduh, aku jadi inceran cuy. Terpaksa pakai tembakan. Ayo pakai kanan. Dia mau nembakin torpedo ini. Wuih, sakit. Luar biasa sakitnya. Mampus kamu. Waduh, tapi kekejar cuy. Aduh, kena nih aku nih. Kena cuy. Nggak bisa pertahanannya. Dor. Rem. Kena. Woi. Wah, meninggal. Fix. Meninggal. Nggak bisa. Duh. Kita lihat deh. Dersgi. Kenapa aku bisa lihat di YouTube itu yang main kayak gini pakai aircraft carrier tuh dia pro banget teman, parah. Pronya luar biasa, gila. Biarin maju dulu. Menang siapa nih?
Siapa nih yang menang nih? Wah, nggak bisa. Izya Safnya ini gara-gara dia ngekill aku, dia dapat MVP ya. Tapi nggak apa-apa, defeat. Tapi tambah 3 kok pialanya Mas Yan. Parah. Yes, naik level. Langsung lanjut lagi cuy, pakai Hosho. Kita fokus ke Hosho dulu, habis itu besok baru ke Langley, oke? Kita akan nunggu dulu, biasanya 20 detik baru dapat ini musuhnya. Oh, nggak nyampe tumben. Waduh, musuhnya Hosho juga. Wah, bot, tapi bot. Ini bot semua ini cuy. Ini pas dapat bot ini. Harusnya bisa menang sih kalau bot sih. Kalau nggak ada ranknya itu bot biasanya. Ranknya strip. Cuman ranknya nggak ada rank. Satu pun nggak ada. Kita mulai dulu. Majukan. Sini ya berarti ya mirroringnya. Harusnya sih sini ya. Kita bisa lihat dari sini ya teman, dari kamera ini, dari kamera sebelah kanan bawah HP kapal. Kalian coba lihat kapalnya di mana, daerah situ belum ada. Target spotted, pindah. Please. Clemson, mati kau nak. Ayo. Torpedo. Kenapa muter dulu sih, please lah. Muter 2 kali dong dia dong. Yo langsung yo. Cus. Ngeng. Kena tuh. Dur, kena. Nice, good. Bunuh dia. Good. Udah teman-teman. Ayo majuin. Oi. Pak parah, Pak. Cover, Pak. Akhirnya mati satu. Ini cuy, SOS. Yang ngincer aku lagi cuy. Pinter ya botnya sini ya. Ngeri ya. Tuh gak kena lagi cuy. Oh nggak pinter aiming torpedo sih. Kalau pakai pesawat ini nggak pinter aimingnya. Oh reload. Help, sini cuy, help. Wah gila, nggak ada yang mau nolongin. Cuy, botnya pinter cuy, sini cuy. Bantuin lah. Terus muter ya. Kapalku terus berputar. Please. Wikas jangan sini. Help, please. SOS, help. Ya ampun, kesini semua dong. Ayo, kritis. Kill him. Dar. Bertahan, nang. Belokan terus. Ini yang dikeroyok nih, lumayan nih nyampah nih. Siapa tahu bisa nyampah. Oh no, Tenryu ini juga bisa buat torpedo ini. Tenryu, ayo jangan nakal-nakal. Waduh, Tenryu-nya nakal-nakal. Good job, gak kena, no hit. Sandy walk, please. Please help me someone. Our area is getting captured. Ini. Tandain. Aduh, lumayan ya damage-nya ya. Nakal-nakal. Hap. Belok kiri. Terus kiri. Jangan keluar cuy.
Moving area bahaya ini kalau base-nya ke captured. Please aku berkorban demi base ini cuy. Ayo kamu, aku entering area lo. Ayo kekejar lo kamu lo. Ayo mau kemana? Nang kebakaran. Oke kita kirim pesawat lagi. Airborne. Bom. Dor. Nggak kena bomnya. Noob ya pilotnya. Tapi susah juga lo ngehit. Berhenti. Berhenti cuy. Ayo kita rem. Udah bisa berhenti. Ayo, aduh. Bom. Woi. Nice. Lama-lama ini host MVP. Ini nih, Isuichi nih. Kapal battleship lambat, ada torpedo. Cocok sekali. Please jangan belok. Aduh, belok dia. Ketutupan kawacin, men. Sini. Putar. Kiri. Masa muter 2 kali. Kebiasaan muter 2 kali. Ayo, kena please. Yes. Good kills. Ayo, maju semua. Bisa menang. Menang teman-teman. Karena gak mau maju, nice. MVP please. Gila, kosong MVP. Man. Aduh, kosongnya MVP. Woi, udah nggak terasa teman, 27 menit. Ini bahaya ini kalau nggak hapus ininya, ngeditnya. Oke lah ya teman ya, ini sekedar pengenalan battle untuk kalian ya. Mungkin kedepannya nanti akan main fokus ke satu kapal ya. Oke, mungkin sekian dulu untuk episode kali ini. Jangan lupa kalian klik like, share, dan juga komen di video ini. Apa yang kurang atau apa gitu, suruh apa ya. Ya mungkin sekian dulu untuk episode kali ini. Jangan lupa kalian like, share, dan komen. See you next video. Bye. 未だに